Dalam rangka memperingati Hari Koperasi ke-75 tahun 2022, pengurus Koperasi Banjarmasin menyerahkan santunan kepada sejumlah peserta didik berprestasi kada mampu wan duafa di Aula Kayu Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, baisukan Jumat 29 Juli 2022. Penyaluran santunan ini bertujuan membantu mengatasi berbagai masalah pendidikan bagi siswa selawas ini mengalami kesulitan ekonomi. Dalam rangka memperingati Hari Koperasi ke-75 tahun 2022, pengurus Koperasi Banjarmasin menyerahkan santunan kepada sejumlah peserta didik berprestasi kada mampu wan duafa di Aula Kayu Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 29 Juli 2022. Penyaluran santunan ini bertujuan untuk turut membantu mengatasi berbagai masalah pendidikan bagi siswa nang selawas ini mengalami kesulitan ekonomi. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah ditakuni Prima TV berharap seberataan pengurus Koperasi Banjarmasin semakin meningkatkan kreativitas dalam melakukan berbagai program nang lebih baik ke depan. Menurut Arifin Nur, Koperasi Banjarmasin nantinya kada hanya bergerak di bidang simpan pinjam, namun seluruh unit usaha akan dikembangkan melalui anggotanya. Dengan rekan ya memperingati hari ulang tahun koperasi yang ke-75. Ya, sudah genap 75 tahun, yang mana kita hari koperasi adalah 12 Juli, yang tadi 2022 genap 75 tahun. Alhamdulillah, dari rangkaian acara yang sederhana tapi maknanya luar biasa. Yang penting kita punya tekad tadi, kita ingin seluruh koperasi di Kota Banjarmasin kita berinovasi, nah, untuk melakukan usaha-usaha agar lebih bagus lagi, sehingga nanti dikembalikan bagi anggota untuk bisa kesejahteraan mereka semua. Jadi kan dilaporkan oleh Pak Marno sebagai Indra dan dari Pak Windo ya, Wenda ya, Wenda, ya, ini juga Pak Isa sebagai Kepala Dinas Koperasi, UMKM dan Tenaga Kerja, itu juga mengharapkan untuk kebersamaan agar koperasi kita di Banjarmasin ini lebih maju lagi dengan melihat kondisi perekonomian kita yang sudah berubah ke era digital. Nah, mudah-mudahan kita juga memanfaatkan ini sebagai unit usaha kita. Jadi bukan hanya simpan pinjam yang boleh, anu, tapi juga semua unit usaha kita kembangkan agar bisa dirasakan oleh kesejahteraan oleh seluruh anggotanya. Sementara itu, Kabinnas Koperasi, Tenaga Kerja wan UMKM Banjarmasin Isa Ansari memadahkan, hingga wayahini anggota Koperasi Banjarmasin nang masih aktif berjumlah 300 urang. Menurut Isa Ansari, ke depan berbagai program akan dilakukan oleh kepengurusan koperasi di tingkat kecamatan maupun kelurahan. Sedangkan bagi pengurus koperasi nang kada aktif akan dilakukan evaluasi wan pembinaan agar kepengurusan koperasi tersebut bisa aktif kembali. Untuk kegiatan tahun ini, kita yang pertama adalah konsolidasi beberapa kepengurusan, baik kepengurusan yang di tingkat Kota Banjarmasin ataupun di kepengurusan di masing-masing koperasi. Karena kalau koperasi yang sudah aktif itu sudah bagus, tapi beberapa koperasi yang tidak aktif ini yang coba kami support lagi, akan kami lihat lagi beberapa permasalahan apa yang mungkin timbul sehingga mereka tidak aktif. Dari itu, ada beberapa koperasi yang sudah tidak aktif itu kebanyakannya adalah dari kepengurusan, ya, kepengurusan sendiri yang tidak aktif. Dan ini akan kami coba bina lagi supaya koperasi-koperasi yang tidak aktif menjadi aktif, dan kepengurusan-kepengurusan yang mungkin sudah masa berakhirnya sudah, ini mungkin kita perbaharui lagi, masa kepengurusan berakhir kita perbaharui lagi. Itu langkah-langkah yang akan kita ambil.